Tơdah tơlơi êngiê, tơdah tơlơi đăp ênang kơ ƀuôn sang drơi. Anŭn kâo kơkuh kơ jih jang diih hmư̆ video tơlơi kâo blŭ, laih anŭn tơlơi kâo mơtă mơtăn, čang kơ jih jang djuai ana drơi djă krơ̆ng, kơjăp, djă pioh, pơnik, laih anŭn brơi drơi thâo săng klă mơngač hlơi djuai ana drơi jing. Mơ̆ng drơi hrê, ya bruă drơi ngă drơi hrê tơ čar Mi anai, sĭt mơ̆ hmâo ih lưh ôh. Tơdah ih ngă hră bảo lãnh, amâodah ngă hră tơlơi đuaĭ hyu ih ƀat, mơ̆ lưh ôh arăng brơi kơ drơi. Sĭt ƀiădah drơi lĕ lač jăk Aê Diê. Čĕt gưl êlâo tal sa, gưl tal dua, ih lưh sơdăk. Hmâo dleh ngă hră hrê mơtam. Truh tơ čar Mi, hrăm hră Mi, mă bruă Mi. Tơlơi kơ bruă anŭn, drơi hmâo ƀu kơngar ôh. Drơi hơdip tơ rŏng lŏn ala anai, drơi mă bruă. Čang kơ ih dưi čiêm kơđeh asar ih, hlăm tơlơi hơdip ih hlăm kơđeh. Hlăm mơngăt ih, čin brơi ih hmâo Khua Yang Yêsu. Si kơ pia brơi hmâo, ih đaŏ, laih anŭn ih gưt, ih ngă tui, ih hmư̆ tui si khua pô pơtô, pô pơtô ñu pơtô kơ drơi. Anŭn hlăm mơngăt. Hlăm kơđeh, drơi jao drơi pô kơ tơlơi hơdip mơda, kơ ƀuôn sang, kơ yang ƀuôn drơi djơ̆ mơ̆. Tui si hmei phung dŏ hlăm dlê, hmei săn asơi jih tơlơi hơdip. Lui pưk sang đang hma, lui amĭ ama, lui găp djuai, đa lui mô̆ anak. Anŭn yơh phăn hmei ih jai hmei dŏ hlăm dlê. Yua ya ngă, yua kơ lŏn ala, kơ yua ia djuh. Snăn truh laih ti ala čar Mi anai. Đăm brơi drơi wơr bĭt ôh kơ ya bruă ih dŏ ngă. Kơ ƀuôn sang drơi ăt dŏ čang hmang, ăt dŏ čang guôn kơ phŭn bruă Dega Nation anai pioh ngă bruă kơ djuai ana drơi. Anŭn jing bruă drơi ngă. Đăm lĕ bŭt kơ hlơi pô plư ih ôh. Lu phung plư ih. Ti ala čar Mi anai, ti ala čar Thái, lu phung dŏ plư. Hlơi pô plư ih? Ih roh ih mơtam yơh plư ih. Mơ̆ hmâo hlơi pô ôh. Anŭn ti ih thâo yơh roh drơi, hlơi roh drơi, ti ih thâo yơh. Kơ mơ̆ guôn lăt anŭn ôh, anŭn ôh. Ih roh ih anŭn lu hơdră ñu plư ih. Hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hăng dŏ dô yua, hăng prăk kăk, hăng lu mơta. Čăn đăm ti ih lĕ ôh. Ñu brơi asơi, ñu brơi braih drơi mă, ñu brơi prăk drơi yua. Bruă drơi lah wơ̆n bruă drơi. Lan hơdră drơi lah wơ̆n lan hơdră drơi. Ñu mblang, ñu pơtô, ñu laĭ si ngă si tơlơi ñu čang laĭ anŭn lah quyền ñu. Ƀiădah drơi arăng pia Êđê jŭ kŏ. Drơi mơ̆ thâo yŭ ngŏ. Ƀiădah drơi thâo mơ̆ng drơi hrê. Brơi drơi djă pioh kơ anŭn. Boh nik yơh kơ phung ayŏng adơi ling kai nai khan. Msĕ si kâo anai. Drơi đăm lĕ bŭt kơ Yuan ôh. Yuan tiăm nah ih hlăm čư̆. Yuan tiăm nah ih hlăm ia, hlăm troh, hlăm trôk. Hrăp laih. Ƀiădah ti ih truh laih ti čar ih ngă anai. Ñu lŏ hrê plư ih dơ̆ng. Ñu hrê ba ih hăng prăk. Ñu rơbai ih hăng mah, đăm ngă tơlơi anŭn ôh. Ñu brơi prăk drơi mă, ñu brơi braih drơi ƀơ̆ng. Tơlơi ñu ngă kơ djuai ana drơi, drơi amâo dưi wơr. Hlơi pô wơr bĭt tơlơi anŭn, pô anŭn ñu sĭ lŏn ala ñu kơ Yuan. Hlơi pô ñu lĕ bŭt anŭn, pô anŭn tăm yơh ba akŏ hăng Yuan. Đăm diih lĕ bŭt ôh. Lu phung plư anai, wơ̆t kơ phung pô pơtô soh. Kâo sŏng laĭ snăn. Yua dah tơlơi Aê Diê blŭ tơlơi anŭn. Brơi diih răng kơ phung pơtô soh. Si ngă phung pơtô soh lĕ? Bruă anai yơh. Ñu pô pơtô. Ñu pơtô tơlơi Aê Diê blŭ. Ƀiădah ñu nao êlan soh. Diih tŭ ư mơ̆? Drơi amâo tŭ ư tơlơi anŭn. Tơdah pô pơtô, pô pơtô ñu atăt djuai ana drơi kơ tơlơi mrâo mrang jăk sĭt nik. Kơ djuai ana ñu pô sĭt nik. Kơ ƀuôn sang ñu pô sĭt nik. Čang ba tơlơi ngă kơ tơlơi đaŏ kơ djuai ana sĭt nik. Pô anŭn drơi tui ñu. Ƀiădah pô pơtô soh lĕ, ñu hĭ tui. Arăng plư laih tui ñu. Đa hăng prăk, đa hăng mah, drơi amâo dưi thâo ya hăng dŏ mơkăn đa. Đăm tui tơlơi anŭn ôh. Anŭn yơh arăng pia pô pơtô soh. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi ñu pơtô drơi soh. Truh kơ bruă ñu ngă soh. Truh tơlơi mĭn ñu mĭn soh. Jih jang bruă ñu ngă soh laih sơăi. Anŭn drơi phung đaŏ. Drơi jing ƀuôn sang Aê Diê. Drơi jing anak čô Aê Diê. Drơi jing mơnuih djuai ana Aê Diê hrih. Đăm hmư̆ tơlơi pô pơtô soh anŭn blŭ ôh. Diñu hưp kơ arăng brơi grat kơ diñu. Đa ƀô̆ anai, đa ƀô̆ adih. Yuan sang ia ñu. Ih kăp lăng yơh, Yuan sang ia ñu. Bi drơi lĕ, bi ƀuôn sang drơi lĕ, nŏng dŏ hmâo? Mơ̆ hmâo sa mta dŏ tŭ. Kơnơ̆ng Yuan dŏ juă nanao. Diñu mơak, mơ̆ asăp Yuan. Ñu hmâo asơi huă, ñu hmâo djăm ƀơ̆ng, ñu hmâo prăk ti yua mơ̆. Phung diñu ƀu djơ̆ ai ôh. Bi drơi, phung ƀơ̆ng laih ih ning bai. Phung čih laih tơlơi kơnăp ñai ia hlim lăm ia jan. Đăm lŏ lĕ bŭt kơ phung khua pô pơtô soh ôh. Kơ jih jang phung khua pô pơtô, pô pơtô ti ala čar Mi anai lĕ, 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 lĕ. Đa čô dŏ mŭk dua. Đa čô dŏ mŭk tlâo, ih ƀuh yơh. Kơ yua mơ̆ng tơlơi kơđeh diñu tluh. Ñu mơjing diñu pô jing khua pô pơtô. Ñu mơjing diñu pô khua sang yang. Tơlơi anŭn drơi răng. Hrơi anai truh laih ti ala čar Mi anai. Mơgi dih drơi mơ̆ dưi thâo ti anôk. Kơ anai jih jang phung djuai ana drơi, brơi drơi răng tơlơi anŭn. Phung Yuan Dơr, phung Yuan Thŭng, ñu ngă kơ drơi sơăi. Kiăng dah lŏn ala anŭn drơi thâo dŏ drơi. Kiăng anŭn yơh kâo blŭ nanao. Drơi amâo tui tŭ ư ôh mơneč phung Yuan. Drơi amâo tŭ ư ôh mơneč phung luar. Ƀiădah jih jang phung khua pô pơtô, pô pơtô drơi luar laih. Ñu lĕ bŭt laih, luar msĕ. Ñu srăng ngă wĭt găp djuai ñu msĕ. Ñu srăng ngă wĭt kơ amĭ ama ñu msĕ. Kăp lăng yơh. Kơ snăn drơi, ayŏng adơi phung ƀuôn sang, đăm lĕ bŭt kơ bruă diñu ngă anŭn ôh. Ñu čang mŭt Yuan hrơi anai diñu mŭt yơh, lui ñu nao. Laih anŭn Yuan srăng ngă kơ diñu. Ƀu djơ̆ drơi ôh Yuan. Kơ diñu nao hăng Yuan, Yuan ngă yơh. Yuan hmâo rông ih ôh. Kăn Yuan rông kâo lĕ. Kâo blŭ klă ƀu snăn. Anŭn jih jang drơi phung ayŏng adơi, brơi dŏ krơ̆ng atur. Dega Nation anai. Pioh abih hơdip kơnuih khưm ƀuôn sang drei, săn asei laih kơ lăn čar, djai dŭm rơtuh dŭm êbâo. Đăm brei drei lĕ kơ mơneč phung cộng sản ôh. Kăn brei drei lĕ kơ mơneč cộng hòa lĕ. Ơ ơi yơh. Pi Mi dih, cộng hòa Mi dih, cộng hòa Mi jăk. Thâo đru ƀuôn sang, thâo mkăp kơ ƀuôn sang, thâo mgang ƀuôn sang, čang kơ mơ̆ ƀuôn sang mâo klei hơdip. Mi dih. Pi đảng cộng hòa Việt Nam dih. Ñu mơ̆ng ngă klei anŭn. Ñu anai ñu brei klei ană ƀing năng. Ƀuôn sang ñu brei klei hơdip. Ƀing ih. Hmâo mơ̆, ƀu hmâo. Kâo hơdip laih hăng Thiệu. Kâo thâo hơdră Thiệu ngă kơ djuai ana drei, kơ ƀuôn sang drei. Phung ngă tỉnh trưởng, phung ngă ti phát triển sắc tộc, ti ñu ƀơ̆ng prăk Yuan mang. Ñu ƀu hmâo sa mta pioh pi kơdơ̆ng kơ ƀuôn sang ñu ôh. Ñu ƀu hmâo sa mta klei pioh quyền lợi kơ ƀuôn sang ñu ôh. Anŭn ñu ngă bruă Thiệu, ñu ƀơ̆ng prăk Thiệu, ñu mơak, tơm anŭn yơh. Chính yang ama tem pô Yuan leng kâo. Ih ñu tŭ ngă tỉnh trưởng FULRO. Leh anŭn dŏ hơdip rơnê ama Uôn. Blơi anai ñu lĕ. Ñu ngă phó tỉnh trưởng. Leh anŭn lĕ grăp mlan phung nhân viên anŭn kah yơh phần kơ ñu. Anŭn ñu laĭ či ngă. Hmâo phần ih ƀĕ snei lĕ. Pơ dŏ anai drei pha kơ ƀuôn sang. Lĕ hmâo ông phó. Đây là phần thưởng. Ông phó ñu brei prăk kơ ama Uôn. Anŭn ama Uôn ƀuh yơh, ô, snei. Ama Uôn laĭ lŏ tơ Việt Nam Cộng Hòa ñu săng lưh. Djơ̆ tui mơ̆n ƀuh yơh. Ama Uôn pô yơh lĕ hŏ. Djơ̆ kâo ôh. Ñu lĕ lu kơ mta. Djuai ana drei lĕ, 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 lĕ. Kiăng hăng prăk. Kiăng snăn yơh. Ama Uôn lĕ čăm FULRO. Tang snăk. Arăng plah mơ̆ tui. Či ngă, Yuan ngă, Yuan brei mơnê ñu dŏ. Tao tôč anŭn mơnê Yuan ñu mơ̆, ti dŏ klei kơtang ih arăng mơ̆ tui plah ñu laĭ kơ. Ƀuh yơh, tao tôč čăm thua. Drei hrui anai ñu msĕ. Arăng mă čih phung khua drei. Phung kŏ arăng ƀâo, hlŏ arăng yap, ti ñu laĭ. Phung khua pô pơtô drei. Leh, lĕ čih leh. Lĕ čih leh. Sĭt ñu laĭ ti ñu mơ̆ mŭt Yuan ôh. Mĭ hmư̆. Mĭ nao pơnik. Mĭ nao pơklă. Či ngă ka klă hă. Drei hơdip hăng Yuan hă. Drei hơdip Yuan mơ̆ng sui lah. Mơ̆ng sui drei hơdip hăng Yuan. Yuan thŭng drei hơdip sui mơ̆. Yuan dưr drei mơ̆ dưr, hơdip sui mơ̆. Kơ anŭn drei mơ̆ tui či ôh drei đuaĭ. Djơ̆ mơ̆. Kơ drei mơ̆ tui. Dŏ ôh. Yuan thŭng ngă kơ drei, Yuan dưr ngă kơ drei. Kơ anŭn yơh drei tổ chức hĕ ba čar ka. Leh ba čar ka kơ dơ̆ng. Mơ̆ hĕ FULRO. Leh FULRO či ngă drei dŏ hlăm dlai yơh. Dŏ čar Kur, ƀơ̆ng ning Kur, ƀơ̆ng ƀai Kur. Kur sut, lao sut mơ̆ drei. Ƀơ̆ng ning ƀơ̆ng ƀai. Ih ƀuh yơh. Kur čang blah, čang wang drei mơ̆. Yuan ĕp drei mơ̆. Kur ĕp drei mơ̆. Ƀiă truh tơ anai. Nao ƀâo ƀăng eh Yuan lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Klei tui ñu ngă. Pơmtă kơ ƀuôn sang drei. Đăm lĕ pŭt kơ ti ñu. Đăm tui klei ti ñu ngă. Ñu čang hăng Yuan brei ñu nao yơh. Drei ăt dŏ hmâo klei găl kơ drei. Ti anai klei găl kơ drei. Dega Central Highland. Ih tui ƀuôn dap. Ñu ngă bruă kơ djuai ana ñu pô, kơ ƀuôn sang ñu pô, khual kơ djuai ana ñu pô, bơ drei hrĕ wĕ. Drei kơkuh. Pi ti ñu mơ̆ lŏ tui. Mơ̆ lŏ ar. Čang kơ lui, lui nao yơh. Pi drei ƀuôn sang. Đăm hlôi diñu ôh. Hlâo adih Yuan plĕ ia jrao sơăi diñu, diñu srăng đuaĭ nao. Diñu čiăng klei anăn, diñu ngă yơh. Bi drei ƀuôn sang, đăm tui ôh klei anăn. Ƀu hmâo yua kơ drei. Ƀu hmâo yua kơ drei. Kyuadah drei ƀu djơ̆ Yuan. Drei jing mơnuih arăng pia Montagnard. Drei jing anak čư̆ čhiăng. Brei drei bi mguôp hdơ̆ng djuê ana drei. Leh anăn ngă bruă kơ djuê ana drei. Ƀuôn sang drei ăt dôk čang guôn kơ bruă djuê ana Đêga drei. Diñu amâo mâo čang guôn ôh kơ phung tui Yuan, phung tui Kur, phung tui Čam. Ƀuôn sang drei amâo mâo čang guôn klei anăn ôh. Ñu čang guôn knŭk kna drei pô, ƀuôn sang drei pô, klei kiă kriê drei pô, diñu hơ̆k mơak. Ƀuôn sang sa ai hăng drei, ƀuôn sang sa ai. Kyua anăn kâo mtă mtăn kơ jih jang djuê ana drei dôk ti ala čar Mi anei. Ti anôk diih dôk, ti ƀuôn diih dôk, ti bang diih dôk. Brei drei sa ai hŏng Dega Nation. Bi ƀuôn sang drei, kâo amâo lŏ blŭ ôh, diñu thâo klei anăn. Diñu thâo klei anăn. Digơ̆ dôk hŏng Yuan. Yuan mă lăn digơ̆ grăp hruê. Yuan mdjiê digơ̆ grăp hruê. Ƀuôn sang drei ñu amâo mâo lŏ klei tŭ ư hŏng Yuan ôh. Mngač mơ̆ diih hmư̆ klei anăn. Bi drei tinei, drei jing ƀuôn sang drei pô, djuê ana drei pô, drei bi mguôp hdơ̆ng drei pô. Drei mă bruă knŏng kơ drei pô yơh. Bi phung khua pô mtô soh, bi phung knhâo knăk, phung knhâo đei, ñu tui yơh Yuan, ñu tui Thiệu yơh. Lui ñu tui yơh. Ƀiădah drei đăm hmư̆ klei ñu ôh. Klei anăn kâo mtă mtăn kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei. Brei drei thâo săng djuê ana drei, ƀuôn sang drei, lăn ala drei, ia djuh drei. Brei drei bi mguôp jing sa hŏng Dega Nation anei čiăng drei mâo klei bi mguôp, čiăng drei mâo klei đóng góp, drei srăng dưi mă wĭt lăn ala drei. Kyuadah klei găl kơ drei. Klei găl anei yơh yuôm djuê ana drei. Đăm diih hmư̆ ôh lăn yŭ lăn ngŏ. Đăm hmư̆ Nguyễn Đình Thắng. Đăm hmư̆ Nguyễn Công Chính. Dah truen truen. Ih thâo Ama Suya, Ƀun, Siu. Ñu thâo Nguyễn Công Chính. Ñu thâo klei hdĭp Nguyễn Công Chính. Kyuadah phŭn dô dôk hlăm ƀuôn sang ñu čiăng dôk mơ̆ng adei Ƀun Siu. Ƀun Siu thâo chi tiết hành động tơ Nguyễn Công Chính. Ñu ngă pastor, ñu hrăm plư phung đăo tơ anăn, ñu ngă đăo tơ anei, ñu ngă đăo tơ adih. Anăn tui arăng mă jih digơ̆. Ih ƀuh mơ̆, ti keng Pleiku. Anăn yơh klei hdĭp Nguyễn Công Chính. Ƀiădah brei jih ih thâo klei anăn. Đăm lĕ bŭt kơ ñu ôh. Snăn drei hruê anei, bruă drei, ƀuôn sang drei, drei pô krơ̆ng klam. Drei pô gui klei ktrŏ, klei knap mñai anăn. Ƀu djŏ Yuan ôh. Drei mjing drei pô. Drei pla phŭn drei pô. Drei kŏ mjing drei pô. Drei ngă bruă kơ drei pô. Wăt tơdah diñu lač diñu knhâo, ƀiădah ñu ngă bruă kơ Yuan. Či ngă ih ƀuh klei găl mơ̆? Diñu knhâo, diñu thâo, ñu mă bruă kơ djuê ana ñu pô. Bi mđĭ cộng đồng ñu pô, brei mâo klei hdĭp djuê ana ñu pô, brei mâo klei knhâo anak čô diñu pô, dŏ anăn yơh. Anei drei, tơdah drei anak čô drei knhâo, Yuan yua. Êjai mông anei. Ƀiădah tơdah sa rơdơi mâo klei êngiê, không bao giờ Yuan yua ih ôh. Yuan thâo hlăm boh kŏ ñu anei. Bi drei ƀu thâo ƀuh ôh. Anăn drei ƀuh đôlar. Drei ƀuh đôlar. Drei tui yơh. Đăm tui đôlar ôh. Prăk kăk ñu yôm mơ̆n. Ƀiădah ƀuôn sang drei ñu yôm hĭn. Klei hdĭp lăn ala ih yôm hĭn. Anak čư̆ čhiăng ih, klei knap mñai ih yôm hĭn. Hŏng ih mă prăk ñu ih ƀơ̆ng. Drei knŏng sa čô ih đôč. Ƀuôn sang drei ñu amâo săng trai ôh. Ñu amâo dưi pha kơ ƀuôn sang drei ôh. Knŏng ñu pha kơ pô ih mă bruă kơ ñu, mă bruă kơ ñu anăn. Drei đăm tui, jih jang drei đăm tui, đăm tui. Brei drei hdơr kơ djuê ana drei. Brei drei mĭn kơ ƀuôn sang drei. Digơ̆ hrăp leh dôk. Arăng ktư̆ juă digơ̆ hrăp leh. Arăng ngă sat kơ digơ̆ hrăp leh. Bi drei, drei blŭ klei anăn. Đăm tui kơ phung êbat êlan soh. Đăm drei ngă msĕ snăn ôh. Klei anăn kâo blŭ tlam anei. Jing hruê anei, jing hruê êma. Hruê lơ 10, mlan 7 thŭn 2025. Brei drei djă pioh kjăp klei bi mguôp drei. Drei brei krơ̆ng kjăp tur kơ djuê ana Đêga drei. Đăm brei drei dlăng hơăi mang. Leh kâo mtă kơ jih jang phung ayŏng adei, phung ƀuôn sang drei, phung sang Aê Diê. Đăm drei mmuñ klei Yuăn. Drei mmuñ klei drei pô. Klei Aê Diê blŭ. Kyuadah drei mâo klei blŭ. Ƀu djŏ drei ƀu mâo klei blŭ ôh. Drei ƀu djŏ Yuăn. Ih tơ hmư̆ mơ̆ Mi mmuñ klei Yuăn? Ih tơ hmư̆ mơ̆ Mi mmuñ klei drei? Mâo mâo. Klei drei pô. Ih thâo, amâo thâo, tơdah ih ƀĭn kơ ñu, ñu wăn mmuñ klei ñu. Pơ drei drei mhê, mhê, hmâo, hŏ, hŏ. Klei Êđê hmâo, klei K'ho hmâo, klei Mnông hmâo, klei Kur, klei Lao, klei Yuăn hmâo. This is not right. Wrong everything. Dŏ anăn ƀu djŏ Aê Diê hrih ôh. Aê Diê hrih Yuăn, ñu mmuñ klei Yuăn ñu dê. Aê Diê hrih klei Êđê drei, drei mmuñ klei Êđê drei yơh. Drei mjing klei Êđê drei yơh. Mtô mjuăt anak čô čĕ drei brei thâo klei drei pô. Anăn quyền lợi kơ ih pô. Snăn klei kâo mtă mtăn tlam anei. Kâo bi mni kơ ih. Čiăng kơ jih jang drei dôk đăp ênang. Krơ̆ng atur djuê ana Đêga Nation anei. Čiăng kơ drei dưi mđung asăp, mtruh êwa, čiăng kơ ka thơ yơh đơ arăng hmư̆ kơ bruă lăn ala drei, kơ bruă êa djuh drei. Klei anăn ñu yôm hĭn hŏng ih mŭt hlei pô anăn. Drei ƀu dưi mŭt. Drei dôk čar Mi, drei ƀu dưi mŭt Mi. Knŏng kơ drei mŭt klei găl klei djŏ ñu, kiăng kơ mâo klei hdĭp, klei anăn drei mŭt. Ƀiădah drei amâo wơr bĭt ôh lăn ala, lăn ala êa djuh drei. Snăn tlam anei kâo hmăng hmưi kơ jih jang ƀuôn sang drei ti ala čar drei dih, ti ih hmư̆ asăp anei. Đăm gưt kơ klei Yuăn ngă ôh. Đăm hmư̆ kơ klei Yuăn ngă ôh. Yuăn ñu srăng pơrai ih grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Yuăn dŭng thŭng, Yuăn dưr, ñu pơrai ih msĕ. Anăn đe lĕ kuih kô̆, meo kô̆, meo čŭ, ñu ƀơ̆ng kuih. Ñu amâo ƀơ̆ng hlei pô. Klei đe drei găl dui anăn. Kyua snăn brei drei dôk đăp ênang, wah lač. Diñu lĕ leh, lui diñu lĕ nao yơh. Ih khă ñu kăn ñu gưt leh, ñu lač djŏ leh. Hmei đuĕ hlăm dliê, Yuăn tiă mnah hmei. Hrăp leh. Ƀiă anei truh anei mlŏ ôh. Mâo lŏ ôh. Pơ snăn. Anăn klei kâo mtă tlam anei, čiăng kơ jih jang drei mgi. Ti anôk phŭn bruă drei. Ti nao mă bruă tinăn. Yua bruă ngă tinăn. Năng ai drei srăng bư̆ war yơh. Čiăng bi leh war drei. Leh anăn drei srăng nao klei ƀơ̆ng huă. jao anôk anŭn kơ Aê Diê mă bruă kơ djuai ana drơi. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang diih phung dŏ hmư̆.